napapagod? Yung laway mo, nag-ano na, diba? Nagja-jump na din pati laway mo. Yung tiyan mo, nakikita, Archie. Ako na. Pagod na. Tama na, tama na. Pagod ka na ata eh. Pagod na. Gusto niya yung inaano eh. Oh, set straight. Pagod na. Tapos na. Tapos na? Madanda mo na bando baka. Oh, tama na, Archie. Tama na, pagod ka na. Kanton.